Hello! Naimbag nga aldaw mo, ni Shaq, ni Teacher CK. Ita nga aldaw at dalibrok nga kayat ko ipakita ken ka. Iso, detoy. Anya iti madlaw mo nga nasupsupadi ka detoy nga libro. Diba awan pulos iti surat na, puro maris laeng. Deti nga libro ket ada iti balitok apanit, nangisit, nalambaga, puraw, ket nalangto. Dagitoy nga maris ket mangipaay iti nakakaskas daaw ken putput no nga istorya ang mangigam. Dagitoy nga istorya ket naggapo iti Biblia. Iti Biblia ket inten ni Apo Dios kada tayo tapno mas mamammo tayo pay no sino isuna. Ket kayat ko apalawageng kengka dagitoy nga pakaistoryaan. Mabalin ka di. Gawin ti sungbat mo, rogyanan tangarod iti balitong apanin. Anya iti madlaw mo wenno mapanunod mo panggep iti balitok. Mabalin mo nga kunaen nga ti balitok irepresentar na dagiti alahas, singsing, kwentas, aritos, porcelas, wenno na duma-dumapay. Ngem siya, deti nga balitok ket mangipalagip kanyak iti langit. Kinuna iti Biblia nga iti langit balitok dagiti kalsada ti syudad agan niaw akas kristal. Haanlaeng nga deta iti langit awanton ti masaksakit, awanton ti patay, awan ti rabii ijay. Tunggal maysa nga tao ket agragsak nga agnanayon. Ngem iti nakakaskas daaw nga adda iti langit ket isu iti pagtalinaedan ni Dios Ama ken iti anak na nga ni Apo Hesu Kristo. Amamong kadin no sino ni Apo Dios. Ni Apo Dios isuna iti namarswa. Pinarswa na dagiti langit, stapay dagiti bitbitwen, tapsabong, tataaw ken amin abanag ditoy lubong. Pati sika ken siya ken pinarswa na. Basain ta iti Juan 3:16. Gapo iti kasta unay a panagayat ti Dios iti ay ayaten amin ni Apo Dios ti pinarswana kang runaan dagiti kattao. Kaput ay ayaten ken pinarswana kani Apo Dios ayat na nga agbalin ka apaset iti pamilyana ken ada kanto iti ayat na nga ijay langit. Ni Apo Dios ket nasantuan ken awan iti pagkurangan na. Awan pulos ti insao pinanunod wenno inaramid na nga haan a pagisok. Ngem adame sa nga banag nga maiparit ijay langit. Isu iti basol. Anya iti basol para ken ka. Iti basol ket amin nga mapanunod, isao ket aramiden tayo nga haan nga makaayayo wenno mangparagsak iti Dios. Pambanag amang salungasing iti kinalinteg ti Dios ket basol. Panagkusit, pananggura, panagtakaw, amin dagitaket basol. Anya pay dagiti daduma nga aramiden ti tattao ang maibilang a basol. Mangibaga ka man. Wen, amin dagitaket basol. Basaen ta iti kuna ti Roma 3:23. Nagbasol amin ang tattao. Ayat nasawen, amin tayo ket nagbasol pati sika ket siya. Kapo tanaiyanak tayo nga aganayas na agaramid ti bambanag adakes. Wala ti Dios nga ti basol masapol a madusa. So iti supapak ti basol ket patay. Ampon ni Apo Dios nga awan mabalinam tapno maikkat dagiti basol. Amuna nga agkurang ka iti kinagayat na. So nga ni Apo Dios nagaramid iti wagas tapno kasta ket maikkat iti basbasol. Ngem ada nasayaat a plano ni Apo Dios tapno iti kasta sika ken siya ket haanen ang masapol ang madusa maigapo kadagiti basbasol tayo. Ni Apo Dios ay ayaten na ka isu inted na iti bugbugtong nga anak na nga ni Hesu Kristo ditoy lubong. Ni Jesus ket nayanak akas maysa nga ubing ti panagdakkel na ket awan pulos iti naaramid na amadi. Ni Jesus ket perpekto sipod ta isu na met ket Dios. Ngem adda dagiti haan nga namati nga ni Jesus ket anak ti Dios. Maysa nga aldaw adda dagiti managdakdakes at tattao tinurunaan da iti siit ti ulo na ken inlansada ni Jesus iti krus.
iti inlansada isuna, anya iti naggapo di ima ken sakana. Wen, iso iti darana. Basaen ta iti kuna iti Hebreo 9:22. Ket mapakawan ti basol, babaen iti pannakaiparukpok ti dara. Kayat nangasawen, no awan iti pinangited ti dara, awan iti pamakawan. Ni Apo Diyos inala na iti pannakadusa tayo. Sika, ken siyak kuma iti maiparbeng a madusa. Kuna iti Biblia nga habang nakabitin, wenno nakibisayot ni Jesus, ni Apo Diyos impatay na ken Jesus iti amin a basol tayo. Amin nga kinaulbod tayo, kinasukir, kinatangsit. Amin abasbasol tayo ken inkabil, wenno inpatay iti anak ti Diyos nga awan met iti basbasol na. Isuna iti nagsagaba. Ni Apo Diyos ket natay ken naitanem. Basain tayo ti umuna nga Korinto 15 verse 3 and 4. Inyawat ko kada kayo ti kang runaan nga inawat ko. Anatay ni Kristo gapo kadagiti basol tayo, akas na ilanad iti nasantuan asurat. Anaitanem ket napagungar iti maikatlo nga aldaw, kas na ilanad iti nasantuan asurat. Detoy iti gapuna no apay imay ni Apo Diyos ditoy rabaw iti daga. Tapno maisalakan tayo kadagiti basbasol tayo. Malpasan iti maikatlo nga aldaw, ada nakakaskas daaw a napasama. Ni Apo Diyos, pinagugar na ni Jesus manipod ken patay. Ni Apo Diyos ket nagbiag manen. Ni Jesus ket nagna iti rabaw iti daga, ket nakita dagiti tattao. Adu kadagiti nakisasao kenyana. Ket kalpasan na dagitoy, nagsubli ni Apo Jesus ijay langit. Ket adasunan iti sidong iti Diyos Ama a nailanginan. Gapo iti inaramid ni Apo Diyos ken ka, mabalinen ang mapakawan dagiti basbasol mo. Kaya't ang pakawanen ni Apo Diyos dagiti basbasol mo ket maibilang ka akas anak na. Basaen ta, iti ko na iti Biblia, ijay 1:1 verse 12, ket sagigasaen tayo ti tunggal pasen. Ngem adamet dagiti, kaya't nangasawen ket siya sinuman, sika wenno siya ket mairaman. Imawat ken namati ken kuana, kasapulan nga awatem ni Jesus wenno alaem isuna akas kukwam, babaen iti pinangpadim ta puso ni Apo Jesus ket natay iti cross, na itanem ket pinagungar iti Diyos iti maikatlo nga aldaw. Kasapulan na dumawat ka iti pamakawan kadagiti basbasol mo, ket ipalubos mo nga balbaliwan na ka iti Diyos. Isut gapuna nga inikkat na ida iti kalintigan. Amin nga imawat ken ni Apo Jesus, ket inikkan ni Apo Diyos iti kanalinted wenno gundaway nga agbalin nga anak iti Diyos. Ikabil ni Apo Jesus iti biag na ken ka, ket tulungan na ka nga di agbyag iti bukod mo ang makaimbagan ket maibilang ka akas pasen iti pamilya. Kadagijay anamati iti nagan na. Kasapulan nga patyem nga nilaeng Apo Jesus iti makaingkad iti basol mo ken makaited iti pamakawan. Gapu ta isuna ket natay ken napagungar para ken ka. Mamati ka kadi nga amin dagitoy ken inaramid ni Apo Jesus para ken ka. Ket no kayat mo nga awaten ni Apo Jesus akas manubot ken mangisalakan mo. No kayat mo nga agbalin a paset iti pamilyana ken agbalin nga anak iti Diyos, makipagkinararag ka kanya. Apo Jesus, amok ang managbasolak, nakaaramidak iti haang nga pag-iso, ket tumawatak iti pamakawan mo. Mamati na ako, Apo, nga impaay mo iti biag mo para kanya, natay ka ket nagungar manen. Balbaliwa mo, Apo, iti puso, ket tulungan na nga abiyag iti kinalintig. Agyaman na ako, Apo, detoy iti dawat iti kararag ko, itinagan ni Apo mi nga Jesus. Amen. Siya sino iti making anak ket ka? Wen gusto ka isuni Apo Diyos. Akas mesa anak iti Diyos, ada iti naduma-duma anay sangsangayan akarkarina para ket ka. Basaen ta ijay Hebreo 13 verse 5. Kuna iti Apo, di kanto panawan, di kanto baybayan. Ni Apo Diyos, haan na kanto pulos a panawan. Isuna ket adakit ka sa dinuman iti papanam. Mabalinam iti makisarita ken kuana, anyaman nga oras ken sa
saan man nga lugar. Ni Apo Jesus ket kanayon na kanto at tulungan ket ikan iti piksa nga mga rami iti umiso. Nagbalin ka nga anak ti Dios kayat na nga amam mo isun na anaimbag. Daytoy akulay ket mangipasimudaag kanyak nga dumakkel slarood ken bulong. No inawat mo ni Apo Jesus akas manubot ken mangisalakan mo, kayat iti Diyos nga dumangto wenno dumakkel ka kasla ken kuana. Adda dagiti banbanag nga mabalin mo nga aramiden akas mesa anak ti Diyos. Isu detoy sao nga grow. Rogyanan ta iti umuna a letra a G. Go to church. Mapan ka iti kapilya, ta ijay ka ang makasursuro panggep iti Diyos, ken ijay ka ang makangeg iti sasauna. The letra nga R, read your Bible and pray. Iti pinagbasa iti Biblia, ket sa balipay awagas nga mas mamamom no sinno ni Apo Diyos. No damom iti agbasa iti Biblia, mabalin mo nga irugi iti libro ti Marco. Mangibasa ka iti sumagmamano nga bersikulo iti tunggal aldaw. Iti panagkararag ket panakisao ken ni Apo Dios iti inaldaw-aldaw anyaman nga oras ken lugar. Isuna iti nainlangitan nga amam ket kayat na nga ibagam iti suamin amin. Iti letra nga O, obey God's word. Tungpalem iti sao ti Apo. No agbasbasa ka iti Biblia, panunutem dagiti ibagana. Mabalin nga ada ipaspasin mo daag ni Apo Diyos nga aramidem wenno karina nga dapat mo nga patyen. Dumawat ka iti tulong ken ni Apo Diyos nga haanlaeng nga mangbasa no di ket ditong palen amin a sasauna. Iti maudi W witness. Ibagam iti sabali no anya iti inaramid ni Apo Jesus ken ka. Mabalin nga kadagijay gagayem mo kakabsat wenno siya sino man at ang tao. Kasapulan damet nga mapakawan iti basbasol da. Mabalin mo nga isuro kadagwada ta istorya nga naggapo ditoy libro nga awan iti surat na. Tapno kaslakas ken ka agbalin damet nga anak iti Dios. Mabalin mo ibaga kadagwada no anya iti inaramid ni Apo Jesus ditapyag mo. Dijay laeng iti kayat ko nga ibaga ken ka itatang aldaw. Agyaman nak kinaragsakak kadeti nga oras nga napanta panagpatang. Sakbay ka nga pumanaw, intagyaman iti Diyos, iti naaramidan nakin ka itang aldaw. Babaen iti panagkararag. Apo Jesus, agyaman na ka dito nga anak mo. Tulungam ka di Apo, dito nga ubing, nga dumakkel, akas ken ka iti inaldaw-aldaw. Iti pinagpanunod, pinagsao, ken pinagaramid iti nasayaan. Iti mingarod o Apo, iti suamin mikeng ka, tako ka na kami. Agyaman kami, Apo, detoy iti dawat iti kararagmi itinagan iti Apo mi nga Hesukristo. Amen. God bless you and